ukuzimisela fana njengokuqiniseka. Amen. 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 Ukuqinisisa. Amen. Amen. Usengavethe ukuba bold, ukuba serious. Amen. Amen. Ufocus akuloo nto leyo. Amen. Amen. Ngoba abanye abantu ngeba kakunamhlanje bahlulekelanga kusimise qha ngebazimisele. Amen. Then nje abantu bengazimiselanga uSathane wazimisela abakubo. Amen. Amen. Then that's why betheni behlulakele. Amen. Kukuthini kukungazimiseli. Amen. Amen. So kubalekile uba ezindawo sizishumayele enze abantu bazozimisela. Ukuzimisela kwakhe uzokwehlula uSathane. Amen. Because akazukwazi uSathane azimisele nawe uzimisele emveni koko wehlulakale wena. Nawenza ngathike yena kanamali. Amen. Amen. So abanye baye bangayazi ingakhileki kube ngqondweni bakho ukuthini ukuzimisela. Until uSathane azimisele yena phaa kuye. Amen. Aphele ngahlulakele ke. Amen. So njengoba kufundiswa nje iqabela ngoba ndiyabhala igama elifuna ushiyele ngalo. Because ndifuna libhalwe lasenhliziyweni, libhalwe lasengqondweni yomntu, nasemehlweni akhe, nasezindlebeni. Amen. Enzoba lenzeke naye alenze. Amen. Amen. So abanye ngokabantu ngeke bayafuna ukusidiswa. Ntonayo awazimiselanga abantu bazindiswe. Utho nje ngepasiko uba hayi ufuna bangasixhende le nto. Hayi ndizaya yanyani. Kanti akazimiselanga uba if ndaye ngepasika andiziphinde ndiye. Amen. Aye yanyani ngepasika udlule ngepasika ahlale phansi. Ngoba utheni akazimiselanga. Amen. Amen. Onye abeke imali, okay nemali ndizayithi. Asuka ayityela mali. Ngenxaba laa nto bethe uzayenza akazimiselanga uzayenza. Amen. Amen. Onye athi ndiyakhonza and andizuyeka ukhona. Xa kube engazimiselanga azingayeka ukhona. Amen. Onye uyakwazi uthandaza, uyayazi uba kuthiwa nxa uthandazwayo. Kube engazimiselanga emthandazweni asuka yeka ukuthandaza. Ngoba enxaba utheni akazimiselanga. Amen. Amen. Omnye athi hayi zitshomi ezindenze le nto lena ziimeko ezibanga uba nditye le nto ndiyityayo kanti uyaxoka akazimiselanga uyeka. Amen. Amen. So laa nto kuthiwa kukuzimisela. Amen. Amen. And awuzuthi uThixo akakandeyiseli nguwe ungazimiselanga. Amen. Ayisiwa abazalwana bawuthandazisi ntonatheni awuzimiselanga. Kanti xa uzimisele abazalwane bazakwazi songaphesheya sowelile aba hayi bo uyeke nini ngoku. Amen. Amen. Abe sihamba kanje ngapha ngaphandle uphume nini kuthi ngoku kanti uye wazimisela. Amen. Amen. So indima yokuzimisela hayi masibe siyeka namhlanje bathetha ngayo ngemini egameni likaYesu. Amen. Amen. Bentoma sijonga ke la ikhadi kuncede zenzo